Timor-Leste promove rekursu naturais, produtu lokál, turizmu no kultura iha espozisaun Osaka tinan 2025. Timor-Leste partisipa iha espozisaun tinan 2025 Osaka, Japaun, ho tema promove kolaborasaun globál hodi kria futuru ida ne'ebé sustentável no hadi'a kualidade moris ba ema hotu. Partisipasaun Timor-Leste iha espozisaun Osaka tinan 2025 ne'e nu'udar parte ida atu promove rekursu potensiál sira iha Timor-Leste, atu dada investidór sira mai investe iha Timor-Leste, no atu fó oportunidade mós atu estabelese kooperasaun ho entidade sira ne'ebé esperiénsia barak ona iha área potensiál sira-ne'e hodi dezenvolve setór hirak-ne'e. Jerente Pavilaun Timor-Leste, Jacinta Cairo Alves, informa, husi promosaun ne'ebé hetan vizitante balu ne'ebé iha interese atu investe iha Timor-Leste. Timor-Leste faz parte husi membru BIE, no komitmentu ida-ne'e kada tinan 5 Timor-Leste iha obrigatóriu para partisipa iha eventu mundiál refere. Timor-Leste ativamente partisipa iha eventu mundiál iha ne'e, iha tinan sira anteriór, eventu Expo ne'e realiza iha Shanghai ona, no mós realiza iha Milan, Dubai, no desta vez iha Osaka, Japaun. Durante ne'e Timor-Leste envolve iha eventu ida-ne'e maske ho kapasidade ne'ebé mínimu, ka limitadu, maibé ida-ne'e la'ós sai impedimentu atu kompete ho país sira seluk. Rezultadu husi Expo Osaka hatudu duni katak Timor-Leste iha vizitante iha pavillaun Timor-Leste la'ós ki'ik liu ho pavillaun país seluk nian, ka pelumenus entre 20 mil visitantes até 23 mil kada loron. No ida-ne'e fó hatudu katak atividade ne'ebé ke ita hala'o iha pavillaun hanesan serve kafé, ita halo free coffee tasting, no mós ita halo, ita fó souvenir ki'ikoan ruma ba labarik sira, ba vizitante, liuliu ba vizitante Japaun nian no mós sira seluk. Ida-ne'e hanesan meius ida ita atu halo promosaun ba ita-nia produtu sira ne'ebé ke ita lori mai. Ami bele konfirma katak iha interese ou ami hasoru ona investidór balu ne'ebé ke hatudu sira-nia vontade atu koñese liután ita-nia produtu iha agrikultura, produtu minerais, no mós iha parte turístiku nian. No meius ne'ebé ke ami bele antisipa maka ami halo exchange, sira bolu exchange ou troka númeru, troka kartaun, no ami tenta para liga sira ba ita-nia entidade hanesan Trade Invest. Ida-ne'e meius ida ne'ebé ke husi parte ekipa Expo Osaka nian bele kontribui mós. Diretór Nasionál Orsamentu Ministériu Finansas, Salomão Yakin hateten, mezmu Timor-Leste sei dezafiu, maibé atividade promosaun ne'e ba rekursu potensiál sira importante iha dezenvolvimentu. Pontus ikus liu ba observasaun ami-nian katak ne'ebé ke temi ohin ne'e importante la halimar. Importante tebes. Tanba servisu ida-ne'e la'ós fasil. No mós la'ós fasil, no mós la fasil mós wainhira kompete ho nasaun sira seluk. Ida-ne'e mak importante la halimar, ho hanoin katak mai futuru ita Estadu Timor-Leste preparadu ho didi'ak para atu kompete nafatin ho nasaun sira, ho país sira seluk, hanesan mós bele lori susesu ida-ne'e hanesan planu ne'ebé ke ita mehi, la'ós realiza iha tempu badak, maibé iha tempu naruk ita sei sente ninia efeitu. Espozisaun ne'e sei la'o durante fulan 6 nia laran, hahú husi loron 13 fulan Abríl, no sei termina iha loron 13 fulan Outubru. No durante ne'e, pavillaun Timor-Leste hetan vizita husi ema nasaun oioin, no mós líder sira, inklui Sekretáriu-Jerál ASEAN, Kaum Kim. Espozisaun Osaka ne'e nasaun besik 160 mak partisipa no aprezenta produtu no rekursu iha setór hotu-hotu. Ekipa kobertura, GMN.